veerand sajandit tagasi võeti vastu otsus rajada Salumäele põhikool. 5 aastat hiljem, 1. septembril 1982. aastal astusid esimesed 178 õpilast üle kooli läve. Esimene õpilane sees. Teine õpilane sees. Salmepõhikool on äsja läbinud esimese etapi oma eluteel, pannes aluse järjepidevusele ja traditsioonidele. Salmekooli sisearhitekt oli 1888 aastal ning kooli renoveerimisel 2007 aastal üks ja see sama isik Piret Mudist. Esimene kiitus Salmekoolis avaldati 29. novembril 1988 aastal Priit Argele, Silve Rõunale, Helen Metsamägile, Kaur Filippovile, Maano Lindaule, Helge Rõunale, Relika Kajule, Eedi Sepale, Olavi Oesilele, Tambet Alasele, Margus Rengale, Peet Filippovile, Katrin Pajusalule, Eve Vahterile, Marju Suikile, Anni Filippovile ravimtaimede kogumise eest. Esimene valinoomitus tingimisi kooli jätmisega avaldati Salmekoolis 3 õpilasele 19. detsembril 1988 kaas õpilaste mõnitamise ja peksmise eest. Töötati kodumajandis sügisel kartulikoristusel 2 nädalat, kevadel kivikoristusel. Elu liikme maks oli 4 rubla, ehk 17 euro senti. Saada väärikaks elu liikmeks. 1988. aasta 17. juunil toimus Tallinna lauluväljakul massi meeleavaldus, kus osales 150 000 inimest. Septembrikuus rahvarinde Eesti vedamisel toimus järjekordne massi üritus Tallinna lauluväljakul, kus osales 300 000 inimest. 1989. aasta 23. augustil moodustati Balti kett, mis oli 660 km pikk ja oli Tallinnast Vilniusesse. Mis meenub sul seda pilti vaadates? Nüüd nad on ju kõik juba suured. Siin on isegi selliseid lapsi, kellel on oma pere juba ja oma lapsed ja hästi palju lapsi tuli kooli. Kokku tuligi 34 last esimesse klassi ja siis löödigi, klass löödi lahku. Ja siis ma mäletan, et selles ei olnud tahvlit üldse selles klassiruumis. Esimene september otsas ja mõtlesime, et mis nüüd küll saab. Ja siis öö jooksul ehitusmeest pani tahvli seina peale. Ja siis oligi hommikuks, oli klass korras, seda ma mäletan. Ei, lapsed olid hästi tore. See oli hästi tore klass. See oli hästi tore klass. Ühte poissi vaadates mulle meenub, et no, ta oli üks igavene krutski. Kogu aeg tunnis ma keelasin teda. Ja siis ma mõtlesin, kuidas need koolistuskud ära läks, et ta vist ei taha minuga sõnakeski kunagi enam rääkida. Ma nii palju riiklesin taga ja aga ainukene, kes kogu aeg silmad särasid, kui meil nägi, oli just tema. Just see sama Krutski poiss,
keda ma kogu aeg, ära keeruta, ära näita mulle selga, ära näita mulle kukalt. Aga ütles mulle punad veel aitäh selle eest, et näed. Hey, hey, hey.